Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki, pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni, ko eni ʻetau Kalofiama ko ia pongipongi Tūsite, ʻaho 17 ko ia e māhina ko Nōvema. Pea fakatauange pē ʻoku ʻalomālie e meʻa kotoa pē mei ʻapi na. Ko ʻetau Kalofiama ko ia ʻi he ʻaho ni, ʻoku toʻo ia mei he tohi Fakahā kia Sione, ʻuluaki e vahe, veesi 4 ki he veesi ko ia hono 8. Ka koeʻuhi ko ʻetau taimi, te u lau pē veesi pē ua, ko e veesi hono 6, pea mo e veesi ko ia hono 8. Toki maʻu faingamālie pea ke toki lau mei he veesi 4 ki he veesi hono 8, tohi Fakahā kia Sione, vahe hono ʻuluaki. Veesi hono 6 eni te u lau atu pē mei he paaki motuʻa, liliu ko ia ʻa Uesi. Ke ʻiate ia naʻa ne ʻofeina ʻa kitautolu, pea ne fufulu ʻa kitautolu mei heʻetau ngaahi angahala ʻaki hono taʻataʻa ko ia ʻoʻona. Ne ngaohi ʻa kitautolu ko e ngaahi tuʻi, mo e kau taulaʻeiki ki he ʻOtua mo ʻene Tamai, kiate ia ʻa e ongoongolelei pea mo e pule ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Veesi hono 8. ʻOku pehē ʻe he ʻEiki, ko au ko e ʻĀlifa pea mo e ʻOmeka, ko e kamataʻanga pea mo e ngataʻanga, ʻa ia ʻoku ʻi ai, pea naʻe ʻi ai, pea ko ia ai pē ia, ko e Māfimafi. Ko e kaveinga ko ia ʻetau Kalofiama ko ia ki he ʻaho ni, ko e ʻOtua ko e ʻĀlifa pea mo e ʻOmeka. ʻA ia ko e kamataʻanga e ʻOtua pea mo e ngataʻanga. Talanoa mālie ʻaupito eni, kapau te ke maʻu faingamālie, pea ke toki lau muʻa e tohi Fakahā kia Sione, vahe hono ʻuluaki, veesi 4 ki he 8. Ko e vahe ʻuluaki ko ia ʻo e tohi Fakahā, ko e feinga ʻa Sione ke ne hanga ʻo fakamatalaʻi ʻa Sīsū Kalaisi, ko ʻene hanga ʻo feingaʻi ke fakamatalaʻi ke mahino. Ko hono ʻuhinga, ko e vahe ko ia hono ua mo e vahe tolu ʻo e tohi Fakahā, ko e folofola ia ʻa e Laumālie ki he ngaahi siasi ko ia ʻe fitu ʻi ʻĒsia. Ngaahi siasi kehekehe, te ke toki maʻu faingamālie pea ke lau e vahe hono ua, pea vahe ko ia hono tolu. Koeʻuhi ko e taimi ko ē ʻe fai ai ko ē e foʻi folofola, ʻe mahuʻinga ʻaupito ke nau hanga ʻo mahinoʻi ko hai e tokotaha ʻoku lea atu. Hangē pē ko eni, kapau te u ʻalu atu ʻo fakahoko atu ha fekau, te ke toe ʻeke mai, ko e fekau meia hai? Pea te u toe tala atu ko e hingoa e tokotaha, te ke toe ʻeke mai, ko hai ʻa Sione? Ko hai ʻa meʻa, ē? ʻOku te ke toe fakafehuʻia mai, he ʻoku ʻikai ke hanga ʻo mahinoʻi e tokotaha ko ia. Pea feinga leva ʻa Sione he vahe hono ʻuluaki ke fakamatalaʻi ke mahino ʻa Sīsū Kalaisi. Ko ʻetau manga ko ē ki he vahe ua, vahe tolu, kuo nau ʻosi mahinoʻi ʻa e lea ʻoku ʻoatu. Kapau te ke hanga ʻo fakatokangaʻi e vahe hono ua, ʻoku kamata e tohi ʻi he siasi ko ʻEfesō, pea ʻoku pehē ko Sīsū naʻe ʻeveʻeva ia he tuʻunga maama, ʻa ia naʻe ʻi loto ʻa Sīsū he siasi. ʻEveʻeva he tuʻunga maama ʻe fitu, ko e taipe ia ki he ngaahi siasi ko ia ʻe fitu ʻi ʻĒsia, pea ʻoku ʻeveʻeva ia ʻa Sīsū he tuʻunga maama. Ko e lau ko ē ki he siasi fakamuimui, Leotisia, ʻoku tuʻu ʻa Sīsū ia ʻi tuʻa ʻo tukituki mai he matapā ke hū mai ki loto. Foʻi veesi ʻoku tau faʻa ngāueʻaki, ʻa Fakahā 3:20, ʻa ia ʻoku tau faʻa ngāueʻaki he malanga fakaʻevangeliō, ʻoku hangē ha tokotaha ʻaniseli. Ka ko e siasi ia, ko Leotisia ko e siasi, ʻoku tuʻu ʻa Sīsū ʻi tuʻa ʻo tukituki. Ko e meʻa fakamamahi taha foki ia, ko e ʻuhinga ko e kamata ʻa Sīsū ʻi loto he siasi he tuʻunga maama. Pea ko e fakaʻosi, ko e haʻu ki tuʻa ia. He ko e taimi ʻe taha ʻoku pehē, naʻa tau kamata lelei mo Sīsū. Naʻa tau kamata mo Sīsū, pea ko e fakaʻosiʻosi, ʻoku ʻi tuʻa ʻa Sīsū ia. Kamata lelei he fāmili, pea kamata lelei. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻoku ʻomai ai ʻetau kaveinga, ʻe fiemaʻu ke fakapapauʻi ko Sīsū ʻe hā, ʻa e ʻĀlifa, pea mo e ʻOmeka, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ko Sīsū. Kapau naʻa tau kamata ʻoku ʻi loto ʻa Sīsū he tuʻunga maama, ʻoku fiemaʻu ke tau fakaʻosi, ʻoku kei ʻi loto pē ʻa Sīsū he tuʻunga maama, he ʻoku fakameʻapangoʻia kapau naʻa tau kamata ʻi loto ʻia Sīsū, pea aʻu ki he fakaʻosiʻosi kuo tuʻu ʻa Sīsū ʻi tuʻa ʻo tukituki mai ke hū mai ki loto ki he siasi, kuo ʻosi tekelele he siasi ʻa Sīsū ʻo tuʻu mai mei tuʻa, ʻo tukituki mai ia ke hū mai ki loto, he ko Sīsū ko e ʻulu ia e siasi. Ka ke, ko e veesi hono 6 ʻoku mālie, ʻa e hanga he tama ʻe Sione heni ʻo ne fakamatalaʻi ʻa Sīsū. Fanongo mai kau lau atu e veesi hono 6. Ke ʻiate ia naʻa ne ʻofeina ʻa kitautolu. Foʻi lea ko e ʻofeina. Ko koe mo au naʻe ʻikai ke ʻofaʻi kitaua. Koeʻuhi ko e angahala, koeʻuhi ko e tuʻunga palakū naʻa tau ʻi ai, pea fehiʻanekina. Kae fakafetaʻi muʻa naʻe ʻi ai e tokotaha naʻa ne hanga ʻo hā? ʻOfaʻi. ʻOfeina kitautolu, ē? Ko e lea faka-Kalisi ia ki he ʻakapē, ē? ʻOku ʻikai ko e ʻeros, ʻoku ʻikai ko e fileo, ka ko e ʻakapē. Ka ʻoku ʻuhinga ia ko e ʻofa fakaʻotua ia. ʻA ia ko e ʻofa fakaʻotua, ko e ʻofa tuʻungaʻa ia. ʻIkai ke tuʻunga ia he hā, ē? Kae ʻofa, naʻe ʻofaʻi kitautolu. Neongo naʻe fehiʻanekinaʻi, sītuʻa e tamai mo e faʻē, sītuʻa mo e fāmili. Koeʻuhi ko e faʻahinga ʻulungaanga, faʻahinga tōʻonga naʻa tau fai. Kae fakafetaʻi naʻe ʻi ai e tokotaha naʻa ne hā, naʻa ne kei ʻofeina pē kitautolu, naʻa ne kei ʻofaʻi pē kitautolu, ko Sīsū Kalaisi ia. Naʻe kei ʻofa atu pē ʻa Sīsū neongo hoʻo sītuʻa, sītuʻa e hema mo e mataʻu. Ka naʻe ʻikai ke sītuʻa, naʻe ʻikai ke foʻi, naʻe ʻikai ke lī tauveli ʻa Sīsū, ka ʻoku ngāueʻaki heni ʻe Uesi, naʻe ʻofeina kitautolu. Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki, ko hoʻo palakū naʻe kei ʻofaʻi pē koe. Ko hoʻo tōnounou, ko hoʻo vaivai, naʻe kei ʻiloʻi pē naʻe ʻi ai pē tokotaha naʻa ne kei ʻofaʻi pē koe, ko Sīsū Kalaisi ia. Ko e faʻahinga ʻofa fakaʻotua ia. Ka ko e hoko atu ko e veesi hono 6 ʻoku pehē, ʻa ia naʻa ne fufulu ʻa kitautolu mei heʻetau ngaahi angahala ʻaki hono taʻataʻa ko ia ʻoʻona. ʻO fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki, tā ko hono taʻataʻa ko eni hā, Ko ʻene ngāue ʻene hanga ʻo fufulu ʻetau ngaahi angahala. ʻEi, haʻu pea mo hoʻo angahala ki he ʻOtua. Tuku ange ki he taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi kuo ʻosi tafe hono taʻataʻa he kolosi Kalevale. Ke ne hanga ʻo fufulu mo ne hanga ʻo fakamaʻa. Ko hotau palopalema, heʻikai ke ke haʻu koe ʻo ʻomai hoʻo angahala. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha angahala ia ʻe lahi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha angahala ʻe faingataʻa, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha angahala ʻe matolu, ʻoku malava he taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi ke ne fufulu mo ne fakamaʻa ha faʻahinga angahala pē. ʻAisea 1 veesi hono 18, pehē ʻe he palōfita ko ʻAisea, mou haʻu ke tau alea, pehē ʻe Sihova, kapau ʻoku kula ʻahoʻaho pea kula mūmū hoʻomou angahala. ʻOku pehē ʻe Sihova, te u lava pē ʻe au ʻo fufulu, ʻo fakamaʻa pea ngaohi ia ke hangē ha ʻuha ʻoku hina ekiaki. ʻOku malava he taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. Pea ko hono taʻataʻa ko ʻene ngāue ko e fufulu ia ʻetau ngaahi angahala. Ko e tangata ʻevangeliō ʻiloa ko ē ko Reinhard Bonnke. Ko e tangata Siamane ka naʻe ui ʻe he ʻOtua ke ʻalu ki ʻAfilika. Pea ko e taha hono fakaʻekeʻeke ʻe taha ʻi Siamane, ʻe tangata ʻevangeliō ʻiloa ko eni ʻa Reinhard Bonnke. Talaange ʻe he tangata fakaʻekeʻeke kia Reinhard Bonnke, ʻoku ne tui ko e taʻataʻa ko ē ʻo Sīsū mahalo kuo ʻosi pakupaku. Ko hono ʻuhinga ko e lahi ange ʻene malangaʻi e taʻataʻa ʻo Sīsū, pea ʻene malangaʻi e fakatomala ki māmani. ʻOku ne fakatokangaʻi ʻoku ʻalu ke toe kovi ange ʻa māmani. ʻAlu ke toe kovi ange ʻa Siamane. ʻA e lahi ʻa e ngaahi keisi kehekehe, ʻa e tāmate ko ē, hā fua e ngaahi kovi ʻa e kinohaʻa e moʻui ko ia ʻa e toʻu tangata. Pea matamata ʻoku pakupaku e taʻataʻa ʻo Sīsū. Ne mata atu pē pehē mai ʻa Reinhard Bonnke ē. ʻOku lahi ʻaupito e koa kaukau ia ʻi Siamane. Lahi ʻaupito he supamāketi, ko e teuli, fele ʻa e koa kaukau. Ka ʻoku fuʻu lahi ʻaupito e mohe ʻuli ia ʻi Siamane. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga e lahi ʻa e koa kaukau ʻi falekoloa, ke ne hanga ʻo fakapapauʻi ʻoku maʻa ʻa Siamane. ʻIkai. Kapau ʻoku fiemaʻu ʻe Siamane ke maʻa, ʻoku fiemaʻu ke ke ʻalu ʻo fakatau mai foʻi koa kaukau, pea ke hū ki he sāoa, ʻo olo ʻaki koa kaukau ai, pea te ke toki maʻa. Ko e taʻataʻa ko Sīsū Kalaisi, ʻoku teʻeki ai ke pakupaku ia. Ka ko e palopalema, ʻoku ʻikai ke ō mai e kakai ia ki he taʻataʻa ke fufulu ai. Ko e ʻuhinga ia e talanoa e veesi ko eni. Ko e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi, toto ko ia ʻoʻona, ʻoku ne hanga ʻo fufulu. Pea ʻoku ou kole atu kiate koe, haʻu muʻa ʻo ʻomai hoʻo angahala ke ne fufulu. Faʻahinga angahala. Ko ʻetau palopalema, ʻoku ʻikai ke ke haʻu, ʻoku ke ʻofa pē koe he meʻa ko ia. Pea ke pipiki pē koe ai. Kuo ʻosi pekia ʻa Sīsū, pea kuo ʻosi tafe hono taʻataʻa, ko e meʻa fufulu ē, ke fufulu ai ʻa hoʻo ngaahi angahala. Pea ʻoku pehē ni, haʻu pea mo e angahala, ke ne hanga ʻo fufulu he taʻataʻa ko ia ʻo Sīsū Kalaisi. Kuo ʻosi lava ʻene ngāue, kuo ʻosi kakato he kolosi, pea ne tala atu kiate koe ke ke haʻu kiate ia. ʻIkai ke ngata pē ʻene ʻofeina kitautolu, pea ne fufulu ʻa kitautolu, mei heʻetau ngaahi angahala ʻaki hono taʻataʻa ko ia ʻoʻona, pea ne ngaohi ʻa kitautolu ko e tuʻi mo e kau taulaʻeiki ki he ʻOtua ko ʻetau Tamai. ʻOu, haleluia, fakafetaʻi. Hanga ʻo ngaohi kitautolu ko e tuʻi, ko ʻene hanga ʻo hākeakiʻi kitautolu ko e tuʻi. ʻO, pea mo e kau taulaʻeiki ki he ʻOtua, ko e tuʻi, ko e mafai māʻolunga taha ia he puleʻanga. Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki. ʻĒmeni, haleluia, ko e ʻalu, pea ke ʻalu hangē ha tuʻi. Kapau te ke kai, pea ke kai hangē ha tuʻi, ko e taumafa ʻa e tuʻi. Ko e meʻa kotoa, ko e tuʻi koe, ʻoku ʻi ai e mafai. He kuo ʻofeina koe. ʻIkai ke ngata ai, kuo ʻosi fufulu ʻaki e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. Pea ne fakanofo, ʻoku ʻikai ko au te u fakanofo koe, ko e fakanofo koe he tokotaha naʻa ne fufulu hoʻo angahala. Ke ke hoko ko e fuʻu tuʻi, pea ke hoko ko e fuʻu taulaʻeiki. Ko e taulaʻeiki ko ʻene ngāue ko e ʻomai e fiemaʻu ko ia ʻa e kāinga, ʻa e fonua, ʻa e kolo, ʻo ʻave ki he ʻOtua. Ko ʻetau fatongia ia, ʻikai ko e lotu, ko ʻetau ngāue fakataulaʻeiki ē. Ko ʻetau lotu hūfia, hapai e kāingalotu, ʻa e siasi, ʻa e puleʻanga, ʻa e fonua, ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi māmani, ko ʻetau fatongia fakataulaʻeiki, ko ʻetau hapai ʻo ʻave ki he ʻOtua. Ko kitautolu ko e ngaahi tuʻi kitautolu. ʻOku ʻi ai e mafai. Taimi ʻoku tau lea ai ʻoku ʻi ai e mafai. Ko e mafai e tuʻi. Taimi ʻoku lea ai e tuʻi, ʻa e palesiteni pe ko e taki ko ia ʻo e fonua ko ia, ʻoku ʻi ai e mafai ai. ʻOku ʻi ai ko e taimi ʻoku tau lea, ʻoku ʻi ai e mālohi ʻetau lea. Lea ʻaki ʻa e ikuna. Lea he tui. Taimi ʻoku tau lea ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻi ai e mālohi ai. Kuo ne fakanofo koe, ʻofeina koe, pea fufulu koe, pea ne fakanofo koe ko e tuʻi, pea ne fakanofo koe ko e fuʻu taulaʻeiki. Haleluia. Veesi ko ia ʻa hono 8 pehē. Pea pehē ʻe he ʻEiki, ko au ko e ʻĀlifa, ko e ʻOmeka, ko e kamataʻanga, pea mo e ngataʻanga. Ko e ʻĀlifa, ko e ʻuluaki mataʻitohi ia ʻi he ʻalafapeti ko ia ʻa e kau Kalisi. Ko e ʻOmeka, ko e foʻi mataʻitohi fakamuimui taha ia ʻi he ʻalafapeti ko ia ʻa e kau Kalisi. Hangē pē foki ko ʻetau leta ko ia, ʻalafapeti ko ia ʻatautolu he ʻaho ni, tau kamata foki ʻi he A, fakaʻosi foki ʻi he Z, ē? Ko Kalisi, ko e ʻĀlifa, ko e A ia, ē? Pea ko ʻenau first letter heʻenau ʻalafapeti. Pea ko e ʻOmeka, ko e leta fakamuimui taha ia heʻenau ʻalafapeti. ʻA ia ko hono ʻuhinga, ko e kamata. Ē? Ko e kamata e ʻalafapeti, he ʻĀlifa, pea ko e ʻŌmeka ko e fakaʻosi. ʻA ia ko Sīsū ʻa e kamataʻanga, pea mo e ngataʻanga. Kamataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē, ʻoku totonu ke kamata pea mo e ʻOtua. Kamata ho ʻaho ko ʻApa pongipongi pea fai ho lotu, lau ho folofola, kamata pea mo e ʻOtua, kamata māʻolunga ia. Ko e kimuʻa ke ke mohe, ko e fakaʻosi ia, ko e ʻĀlifa, ko e ʻŌmeka. Ko e kimuʻa ke ke mohe, te fai haʻo hā, ko e kiʻi kuhikuhi hifo ʻo lotu, fakafetaʻi ki he ʻEiki pea ke toki mohe. Ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka. Kamata ho fāmili, kamata he ʻOtua, fakaʻosi he ʻOtua. Ko hoʻo moʻui naʻe fanauʻi mai koe ki māmani, kamata he ʻOtua, ʻoku totonu ke ke mate, toe fakaʻosi pē mo e ʻOtua. Kamataʻanga e siasi, kamata mo e ʻOtua. ʻOku fiemaʻu ke ʻĀlifa e ʻOtua he meʻa kotoa pē, ē? Fakatokangaʻi ange ko e ʻOtua, ko ia ʻoku ʻĀlifa, pea ko ia ʻoku toe hā, toe ʻŌmeka. ʻOku ʻi ai ʻa e taimi ʻe taha ʻoku ʻĀlifa e ʻOtua, pea ʻŌmeka ʻa Sione pe ko Viliami. ʻA ia ʻĀlifa e ʻOtua, kamata he ʻOtua, pea fakaʻosi he tama kehe. No, hala ia. Ko e tama tatau pē ko ē ʻoku ʻĀlifa, ko e tama tatau pē ʻoku toe ʻŌmeka. ʻOku mahuʻinga ke tau kamata pea mo e ʻOtua, pea toe fakaʻosi pea mo e ʻOtua. Ko e kamataʻanga ia ʻa e mataʻitohi ʻi he ʻalafapeti ʻa e kau Kalisi, pea toe fakaʻosi. Pea ʻoku totonu ke pehē ʻa e kamataʻanga hoʻo moʻui, kamataʻanga hoʻo pisinisi, kamataʻanga hoʻo ako, kamataʻanga hoʻo fāmili. ʻOku totonu ke ʻomai e ʻOtua ke hoko ia ko e ʻuluaki leta, ko e ʻuluaki mataʻitohi ia. ʻEi, pakihi ki ai ʻĀlifa ko e ʻOtua ia. Pea ko e lea fakaʻosi fakamuimui, ʻoku totonu ke fakaʻosi pē pea mo e ʻOtua. ʻOku mahuʻinga ke kamata, kamata māʻolunga. Pea kamata mālohi he taimi ʻoku tau kamata ai mo e ʻOtua. Ko e kamata kaukau ʻetau kamata pea mo e ʻOtua. Ko e kamata totonu ʻetau kamata mo e ʻOtua. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai he ʻunivēsi ko eni ʻoku mahuʻinga ke fakapapauʻi ʻoku ke kamata pea mo e ʻOtua. He kapau ʻe tonu hoʻo kamata, tala atu ʻe tāpuaki lahi, ʻe vaeua e ngāue, pea ʻoku fai fakatuʻamelie ki he fakaʻosi. Ko e fakaʻosi tāpuaki ia pea mo e ʻOtua, pea ko e kaveinga ia ʻo e ʻaho ni. ʻOku fiemaʻu ke ke hanga fakapapauʻi, ko e ʻOtua ko ia e ʻĀlifa, ko e ʻOtua ko ia e ʻŌmeka. Kamata ia ʻi he meʻa kotoa pē. Kuo ne hanga ʻofeina koe, kuo ne hanga fufulu koe ʻaki hono taʻataʻa. Kuo ne hanga hākeakiʻi ke hoko ko e tuʻi pea mo e taulaʻeiki, pea ne toe fakamanatu fakaʻosi mai he veesi hono 8, ko ia ʻa e kamataʻanga. Kamataʻanga e meʻa kotoa pē. Ko e ʻĀlifa ia pea mo e ʻŌmeka, ʻi he fononga ʻoku tau fai he moʻui ko eni. Ko hoʻo fakaʻosi ʻoku totonu ke fakaʻosi pea mo e ʻOtua. Hā e mateʻanga ʻoku tau mate ai, ʻi he anga e palani mo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua. ʻOku fiemaʻu ke fakaʻosi pea mo e ʻOtua, ko e fakaʻosi māʻolunga ia. Pea hili ange e moʻui ni ko ʻitāniti ʻoku pau maʻau. He ko e ʻOtua naʻe kamata pea mo koe. Pea toe fononga pea mo koe he lolotonga hoʻo fononga he māmani pilikimi ko eni. Pea ʻoku ke fakaʻosi, ʻoku ke fakaʻosi pea mo e ʻOtua, ko e fakaʻosi māʻolunga ia. Ka ʻoku te fakamanatu atu, ko e ʻOtua, ko e ʻĀlifa, ko e ʻOtua, ko e ʻŌmeka. Ko hoʻo kamataʻanga, ko e kamata he ʻOtua. Pea ke toe fakaʻosi pē ʻi he ʻOtua. Tamai, mau fakafetaʻi atu kiate koe. Mālō ʻaupito. Mau toki fakatokangaʻi tā ko koe ʻa e kamataʻanga. Pea ko koe ʻa e fakaʻosi. Fakafetaʻi homau laumālie ki he ʻAfiona, ʻi he ʻofeina, ʻi he fufulu, ʻi he hākeakiʻi. Ko kimautolu ko e ngaahi tuʻi mo e kau taulaʻeiki. Ko e tāpuekina kimautolu he ʻaho ko eni. Fufulu kimautolu ʻaki ho taʻataʻa pea ke fō kimautolu he taʻataʻa ʻo e ʻAfiona. ʻOku fakamālō mo fakafetaʻi, pea ke ʻaʻau e ngeia mo e lāngilangi, Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ko homau Fakamoʻui.